tòrr rudan spòrsail a' tachairt air Latha Clann ann an Fhèis. Bidh daoine a' dèanamh diofar rudan airson airgead a thogail do charthannas. Tha mi fhìn agus Pudsey air a bhith a' smaoineachadh mu na diofar rudan a dh'fhaodamaid a dhèanamh airson airgead a thogail. Dh'fhaodamaid na cèicichean brèagha a rinn sinn a reic airson not an urra. Ò, deagh bheachd, a Phudsey! Dh'fhaodamaid farpais ball-coise a chur air dòigh. No cuirm, 's dh'fhaodamaid na h-òrain as fheàrr leinn a sheinn. No disco, 's dh'fhaodamaid uile cothrom fhaighinn dannsa. No dh'fhaodamaid fiù 's càraichean a nighe, no a dhol air chuairt còmhla ri ar caraidean airson ionmhas a lorg. Chan eil an seo ach beagan bheachdan air na rudan a dh'fhaodamaid a dhèanamh airson airgead a thogail. Thugainn, a Phudsey, nach dèan sinn deiseil airson na cèicichean againn a reic, 's an uair sin bidh farpais ball-coise againn.